Já, góður áhorfendur, velkomin að Rauða borðinu aftur. Það er þriðjudagur, svona hálf hrísinslegt í Reykjavík, hrísinslegt í efnahagslífinu. Það er flesta tölur á leiðinni niður, talað framöndan sé kaldur vetur, vonandi verður ekki kalt haust. Kórónafaraldurinn, hann er svo sem bara lullar hérna á Íslandi, ekkert sérstakt af honum að frétta. Þeir sem að mælast smitaðir eru í sóttkví og margt sem bendir kannski til þess að hann sé svona frekar á niðurleið. En hann geysar út allan heim og ekki síst í Bandaríkjunum, þar sem að gestur þáttarins situr Gauti B. Eggertsson. Hann er prófessor í hagfræði við Brown University, hefur verið þar starfað langt skeið í Bandaríkjunum. Ég vann nú með Gauta þegar hann var kornungum aður og ég held að hann hafi bara fljótlega eftir það farið til Bandaríkjanna. Má ég byrja á því að spyrja þig að því, Gauti, hvað ertu búin að vera lengi í Bandaríkjunum? Ég flutti utan 97. 97 og ertu Bandaríkjamaður, myndirðu segja það? Já, ég er með tvöfaldur ríkisborgari. Ég vann tíma í Seðlabankanum og þá var það nú eitt af skilyrðunum að maður yrði að verða ríkisborgari, þannig að ég gerði það einhvern tíma fyrir svona 10-15 árum. Já, þannig að þú ert Bandaríkjamaður og eins og margir þeirra innflytjandi líka og Já. Þú nefndi þannig að þú hefur unnið í Seðlabankanum. Í hruninu 2008 þá varst þú svo heppinn, maður má orða svo, að hafa verið búin að vera að rannsaka kreppuna miklu sem að flestir hagfræðingar höfðu gleymt og halda að myndi aldrei koma aftur. Þannig að allt í einu bara verður umturnun á efnahagsástandinu sem að efnahagsástandið eiginlega kemur inn á þitt sérsvið. Hvernig ég veit ekki hvort að setja að spyrja þig, þú horfir svona aðeins aftur á þennan tíma, hvað var að gerast þar? Að mörgu leyti var kreppan 2008 á mörgu leyti svipuð kreppunni miklu, nema kannski að hún varð ekki jafn lengi og niðursveiflan var ekki jafn sterk, en ég held að mörgu leyti hafi verið mjög svipaðar aðstæður, en kannski stjórnvöld gripu betur til vopna sinna en 29 þegar þeir nánast klúðruðu öllu sem þeir gátu klúðrað. Ég held að það hafi valdið miklu það að það tókst svona betur til, bæði á Íslandi en líka annars staðar. Og í Bandaríkjunum? Já, ekki síst í Bandaríkjunum. Það vildi reyndar svo heppilega til fyrir Bandaríkjumenn að ég hefði skoðað kreppuna miklu, en það hefði líka gert einn af helstu leiðbeinendum mínum, Ben Bernanke, sem var þá einmitt seðlabankastjóri og hafði einmitt skrifað sína doktorsritgerð kreppuna miklu líka. Og það var nú að hluta til af hans tilstilli sem ég svona notaði þá það sem ég hefði skrifað og reyndi að beita það til þess að skýra kreppuna miklu. Þannig að hann var réttur maður á réttum stað og réttum tíma, má segja. Og ég held að það skipt mjög miklu máli fyrir það að ekki fór verð. Og þá voru menn án þess að gera lítið út því hversu slæmt það var. Þá voru menn með svona setningar og lausnir sem eru líka því sem menn núna, að málið var að gera eitthvað mikið og gera það fljótt og tala að dæla peningum út í efnahagskerfið. Já, það var náttúrulega miklu leyti lausninar að Seðlabankinn greip mjög sterkt inn í og reyndi að verja náttúrulega bankafalli og setja pening út í hagkerfið. En að sumu leyti var það samt einfaldara fyrir Seðlabankann að grípa inn í þá en það er núna, vegna þess að núna er náttúrulega, og segja hagfræðin er einhver leitur í baksætinu vegna þess að fyrst og fremst veiran bregst ekki við peningamagn í umferð. Þannig að ég held að sé mörg leyti flóknar að glíma við það sem að við erum að standa fram fyrir núna, frá sjónarmiði hagfræði mismunandi. En þeir eru horft aftur til 2008, einhvers staðar las ég það að þá var mikið talað að dreifa peningum svona úr þyrlu yfir í hagkerfið, skipti ekki máli hvert það færi, heldur væri það bara örvað, og maður stættir umræðu þetta. Og einhver sneri svona út úr þessu þannig að það var sagt að þyrlan hefði bara flogið yfir Wall Street og sturtað peningunum þangað. Með það að þessi stóru inngrip og þessi mikla peningaprentu sem var þá, að hún hafi farið fyrst og fremst í að halda uppi eignaverði hinna ríku og sterku.
Já, þannig kannski, það eina af þessum gagnrýni sem hefur komið fram. En það er þó rétt að hafa í huga að það aðgerðir sem að Seðlabanki Bandaríkjanna fór í. Seðlabankinn var ekki að sturta peningum sem ekki komið tilbaka. Seðlabankinn græddi á þeim aðgerðum sem að þó hafi ekki sjálfsögðu eru markmið að græða peninga. En það vegna þess að þau lán og það fyrirgreiðslu sem Seðlabankinn setti út í hagkerfið. Það var gert gegn nægum tryggingum þannig að Seðlabankinn gekk úr skuggum að skattgreiðendur sæta ekki eftir með sárt ennið fyrir rest. Ólíkt því sem gerðist náttúrulega á Íslandi, þar sem og ég náttúrulega gagnrýndi það mjög mikið á sínum tíma. Það er náttúrulega dældi Seðlabankinn út peningum á þess að taka nokkur raunhæf veð í staðinn og sat á uppi með gífurlega mikinn skaða og var í sjálfum sér tæknilega gjaldþrota. Svo var náttúrulega ekki staðan í Bandaríkjunum þvert á móti. Þannig að sú gagnrýni átti vísa í aðgerðina sem voru, já, til dæmis þegar gjaldeyrisvaraforðinn var lánaður til Kaupþings og ástarbréfin sem höfðu verið árið þar á undan þar sem að bankarnir gátu raunverulega sótt peninga inn í Seðlabankann að vilja. Þessi ástarbréf voru náttúrulega mest sláandi, Kaupþingslánið þó var gert, menn reyndu að minnsta kosti að taka eitthvað veð í staðinn þó að það hefði ekki raunst vera nægilega traust, en í tilfelli ástarbréfna þá voru engin veð, þetta var nánast bara bankarnir gátu gengið inn og tekið peninga gegn mjög litlum veðum. Eða bara veðum hvernig annan. Ok, herðu, nú erum við komin í nýja kreppu og hún já, þú undirbjóst ekki undir hana og kannski bara engin hagfræðingur í heiminum, það er bara ekki hægt að finna neinn hagfræðing sem að menntaði sig til þess að mæta þessu. Hvað, þú nefndir að hvað verið ólíkt með að nú lægi atvinnulífið og samfélagið hálfpartinn niðri og það er til lítils að vera að dæla peningum inn í svoleiðisakkerfi, það er eitt sem er öðruvísi. Eitthvað fleira sem að... Já, það er þó þannig að Seðlabankinn til dæmis í Bandaríkjunum hefur gripið til aðgerða og svipaðar aðgerða í 2008. Stærri í upphæðum, eða ekki? Jú, þegar allt er til talið sérstaklega, en fyrst og fremst er samt þau viðbrögð sem eru kannski frábröðun og kannski sérstök það þarf kannski meiri inngrip bara beint í það að eins og þegar beinlínis verið að senda peninga til fólks og svipað eins og ég held að sé nú gert heima þar sem ég verið að reyna að gera fyrirtækjum breytt að halda fólk í vinnu þó að sé kannski ekki að vinna og taka lögin fyrir. Þannig að það er náttúrulega mjög frábreytt. Þú í rauninni vilt tryggja fólki framfærslu en vilt í sjálfum sér ekki að það sé endurlega að sinna svipar vinnu og það var að gera áður. Og það er náttúrulega það sem er svolítið sérstætt. En kreppan sjálf, hvað er hún, hvernig er þetta að lýsa þessu? Var efnahagslífið í einhverjum vanda? Er það kórónufaraldurinn sem að afhjúpar einhvern vanda sem að láðar sem að menn kannski bjuggust við að menn þyrftu á einhverju tíma að grípa inn í og mikil skuldsetning einkageirans eða whatever. Er eitthvað slíkt sem er í þessu eða er þetta bara eins og að hafa orði fyrir losting? Það er eitt undirliggjandi vandamál sem ég hefði að mista áhyggjur af hér í Bandaríkjunum sem var að jafnvel áður en þetta skall allt á, þá voru vextir mjög lágir og þess vegna mjög erfitt fyrir Seðlabanka að bregðast við með vaxtalækkanum ef eitthvað kemur upp á það ekki nema að það voru rétt undir 2% og ástæðuna baki því var eitthvað kannski til þess að hafa áhyggjur af sem var og vorum líka að sjá skuld, ekki endilega meðal heimila, var nú ekki endilega mikil skuldsetning en var að aukast meðal fyrirtækja og það var kannski fyrst og fremst líka vegna þessara lágu vaxta en þessi lágu vexti voru umhugsunarefni og ég held að það megi kannski rætur að rekja til ákveðins vandamál sem ég grunar að eigi nú eftir að vera ofarlega á baugi þegar við vonandi að finna bóluefni og slíkt sem það að bæði í Bandaríkjunum og alls staðar bara í heiminum, þá þjóðfélagið að eldast mjög mikið. Við erum að sjá miklu fleiri ellilífeyrisþega miðað við ungt fólk.
bara meðalkona á núna minna en 2 börn að meðaltali, þannig að nú eru menn að segja okkur að innan skamms þá þurfa að sjá einfaldlega minnkun í mannsfjölda og það getur haft ýmsar afleiðingar, meðal annars það til dæmis að almennt vaxtastig verður mjög lágt sem getur haft alls konar afleiðingar í för með sér, meðal annars gert að flókið að bregðast við kreppum. Þannig að nú verður að útskýra fyrir okkur sem ekki hagfræðingar, hvernig getur hækkun meðalaldurs og færri barnsfæðingar leitt til lækkunar vaxta? Það vegna þess að þeir sem að kannski eru að fjárfesta í húsnæði og fjárfesta í menntun, það fyrst og fremst ungt fólk og þegar þú ert með færri, og það sem sagt þeir sem eru að taka lán. Eldra fólki, þeir eru að safna og eru að safna fyrir eftirlaunum og þú getur sýnt fram á eftir því sem minni og minna hlutfall af þjóðfélaginu sem þetta unga fólk sem að eyða og taka lán miðað við þá sem að safna ellilífeyris þegar það setur þrýsting niður að vera vexti. Og þú sér það meðal annars í því að þjóðfélag eins og Japan sem ein af þeim fyrstu sem að eldast mjög hratt, þar sérðu mjög lága vexti og nú ertu fann að sjá það meira og meira í Evrópu og Bandaríkin fylgja með. En þetta er svona eitthvað sem að menn voru að velta mikið fyrir sér áður en þetta skall á og þetta gæti orðið vandamál og menn voru farin að skrifa greina líka að velta fyrir sér hvort þetta gæti þýtt endalok hagvaxtar vegna þess að það yrði bara minni drifkraftur í hagkerfinu ef það minna og minna ungt fólk sem kemur inn á vinnumarkaðinn. En við grunar að þegar þetta allt saman yfirstaðið þá kvikni þessar spurningar aftur. Þetta er fyrsta skipti þá sem við vitum sem við eftir 30-40 ár sem við lifum í samfélagi það sem meira að menna gamalmenn eins og ég og þú og meina ungum ferskum hugmyndum sem eru að koma inn í samfélagi. Þú nefnir Japan, ekki menn samt núna kannski bara að benda á Japan og segja svona langvarandi tímabil lágra vaxta og lítils vaxtar nú kannski ekki svo skuggalegt vandamál. Ég meina, þeir spjara sig sæmilega Japanir. Já, og það hefur verið ákveðin stöðnun þar sem að þeir hafa verið að gera ýmislegt til þess að reyna að koma í veg fyrir að reyna að ýta hlutum áfram og þú sást það til dæmis líka í því vegna þessara lágu vaxta að höggið 2008 var einna þyngst þar vegna þess að þeir höfðu ekki svigrúm til þess að lækka vexti til þess að glíma við það. Og ég hef nú reyndar ekki skoðað tölunar frá Japan núna í kjölfar þessa sem við grunar að það hefur líklega verið heldur þyngra þar en við annars staðar þó ég þekki það ekki alveg og hlutaði kannski eitt atriði þar þó að Japanir hafa, ég held að þeirra viðbrögð hefði verið kannski aðeins skárri en ýmis annarra, þannig að ég þori ekki alveg að fara með það. En það var, seinni bylgjan var ansi slæm hjá þeim sko, sem að þetta náttúrulega skemmir alla möguleika eitthvað til þess að lesa eitthvað út úr þessu því að það alltaf sko farsóttin sem að ruglar alltaf mælikvarðana. Já, það er mjög erfitt að draga miklar ályktanir. Nú hallarekstur í Íslandi og í Bandaríkjunum. Mikill hallarekstur ríkissjóðs leiðir það til vaxtahækkunar? Já, það er nú einn svona hinn flötun á sem lágu vöxtum að það gefur meira svigrúm. Það er ekki einungis neikvætt, það gefur meiri svigrúm til þess að ríki taki séu með mikla skuldir vegna þess að ef vextir eru lágir þá náttúrulega vaxtagjöldin af því að rúlla þessum starta áfram ekki sérstaklega hár. Þannig að ég held að svigrúmið sé töluvert hátt í Bandaríkjunum. Á Íslandi það kannski aðeins flóknara vegna þess að þetta er lítið hagkerfi og það fer svolítið eftir því hvort þessi lán sé miklu leyti utan frá eða ekki. Svigrúmið þá í krónum en eiginlega ekki í að taka lán erlendis. Það er hætt við því að ef að lánin erlendis frá aukist mjög mikið þá fær vextir mjög hækkandi. Á meðan í Bandaríkjunum það kannski ekki að sama skapi þeim annmarka hátt vegna þess að þeir geta prenta dollara og tekið lánin. En mun þetta þá ekki bara breyta svona hugmyndu fólks hlutverk ríkisins
í því til dæmis að reisa við efnahagskerfið eftir kreppu, að þeir sem vilja fara í Bandaríkjunum út í, þannig að þar talað New Green Deal eða eitthvað slíkt, að fara út í svona meiri, virkari þáttöku ríkisins í mótun samfélagsins sem að verður til eftir kreppu. Þetta ekki rök fyrir þau? Mig grunar að ein afleiðing þessara krísu sem við stöndum fram fyrir núna verði aukið ákall á meiri afskipti ríkisins, bæði vegna þess að það einhverju leyti augljóst takmörkun frelsisins ef að þú er ekki jafn mikið frelsi til þess að fara til búð ef þú ert veikur og getur smittað aðra, og þá þarf kannski einhverjar reglur sóttvarnir og slíkt, og sem blasir náttúrulega við eftir endalaus klúður núverandi forseta. Mikilvægt þess að vera með stjórnvöld sem vita hvað það er að gera eru kannski augljósari núna en nokkuð sinni áður, þó að það verður fyrir ákveðnum vonbrigðum með að lesa að skoðanakannanir hérna í Bandaríkjunum eru ennþá frá mínu sjónarhorni ekki nægjanlega afdráttarlausar það að Trump verði sparkað úr embætti, sem ég held að sé mjög mikilvægt fyrir alla aðila. Þú sefur ekki rólega ennþá? Nei, því miður þá þetta mjög útlit fyrir tvísýnar kosningar sem að mörgu leyti kemur óvart vegna þess að ég maður velta fyrir sig hvað þurfi eiginlega til. Við erum að sjá stærstu efnahagskreppu síðan kreppan mikla, við erum að sjá stærstu heilsufarshamfarir síðan spænsku veikina og síðan kynþáttaóeirðir. Og þegar þetta trendi, ef það trendi nægir ekki til þess að, og í öllum tilfellum mínu mati hefur hann staðið sig afspillt illa, hann kynnt undir frekar en róa á þessar kynþáttaóeirðir og nánast ekki rangar ákvarðanir á öllum stöðum þá var það COVID. Það reyndi að afneita vandanum alveg frá upphafi og efnahagsaðgerðirnar eru nú kannski heldur skárri, en ég veit ekki hversu mikið maður að þakka honum, en þetta Seðlabankanum og þinginu. Heldur að Bandaríkjamenn kenni honum kreppuna? Nú erum við svolítið búin að tala að hún hafi verið svo loftsteinn í hausinn, þannig að það kannski erfitt að kenna einhverjum hana, hennar faraldur, en hefur hann dýpkað kreppuna með lögum viðbrögðum við farsóttinni sjálfri? Ég held að það sé erfitt að halda öðru fram en að þessi faraldur hafi verið miklu verri í Bandaríkjunum en nokkurs staðar annars staðar, meðal annars vegna þess að Trump afneitaði vandamálinu í upphafi, var mjög seinna að mæla með því að fólk væri með andlitsgrímur og jafnvel þannig að gera það, þá var það svona með ákveðum fyrirvörum og auðvitað var þetta til þess að miklu fleiri veiktust en ella hefði þetta veikjast og það orðið náttúrulega því að þurfti að loka niður í lengri tíma og svo framvegis. Þannig að ég held að efnahagslegar afleiðingar þess að hafa tekið svona illa málunum séu mjög mikilvægt og erfitt að halda, ég held að sé ekki erfitt að búa til þannig. Þú hefur búið í New York, þar var ríkisstjóri sem að tók eiginlega á farsóttinni svipað Ítalir, tók svona evrópskt á málunum. Ástandið í New York betra en víðast hvar annars þar? Núna það orðið tiltölulega gott, já. New York, faraldurinn náttúrulega braust út af mestum þunga þar fyrst, en þeir brugðust frekar seint við, þannig að það voru gerð stór mistök þar í upphafi og Bill de Blasio borgarstjóri hvatti fólk til þess að fara byrjun mars í Chinatown og fá sér að borða þrátt fyrir útbreiðslu veikinnar, en þó má það segja þeim til bæði Andrew Cuomo og Bill de Blasio að þegar þeir uppgötvuðu mistök sín þá voru þeir fljótir að snúast og gripið harðra aðgerða og núna hefur virðist þeim hafa tekist aðeins vel að ná tökum á vandamálinu. Miðað við þú ferð suður þar sem í Suðurríkin þar sem eins og Georgíu eða Flórída þar sem menn voru í algerri afneitun
og það má segja að þetta var algjörlega blossað eins og já, það gerðist mánuð eftir það svona. En að því að það ekki hægt að tala við Bandaríkjamann eins og því að við séum umurlega mjög fljótlega að fara að tala Trump, þannig við skulum bara halda því áfram. Hann segir, ég byggði upp besta efnahag Bandaríkjanna í sögu Bandaríkjanna og þar með í heiminum áður en að kreppan kom. Hvað hæft í þessu hjá? Sko, sá hagvöxtur sem var á hans fyrsta kjörtímabili fram að þessari kreppu, hann var bara beint framhald af þeim hagvexti sem fór af stað þegar Obama tók við völdum. Hann var ekkert frábrugðinn því og ekkert sterkari eða kraftmeiri en þar áður. Og maður segja hann hafi tekið við góðu búi og gjörsamlega rústað því. En auðvitað kannski er ósanngjarnt að segja hann hafi rústað því vegna þess að auðvitað var það meira hann sem gerði það. En það má segja hann hafi gert það verra. Hvað gerði hann svona efnahagslega? Hann lækkaði skatta á hinn ríku eins og reyndar eiginlega allir forseta Bandaríkjanna síðustu 40 ár. Hvað gerði hann? Ef við myndum lýsa efnahagstefnu Trump, hvað var hann að gera? Það má segja hann hafi gert eitt sem var rétt. Það var að hann var ekki að þvælast fyrir Seðlabankanum og skipaði tiltölulega hæft fólk þar, eða þar að segja hann komst ekki upp með að skipa forstjóra einhverja pitsustafur og vegna þess að öldungadeildin samsæði ekki. En þannig að fyrir rest þá var tiltölulega hæft fólk þar við stjórnvölinn og þeir hyggja að við staða sig tiltölulega vel. Annað sem hann gerði held ég að sé nú ekkert sérstaklega mikið, sko. Hann náttúrulega lækkaði skatta en það hefði ekki sérstaklega mikil áhrif að minnsta kosti við ekki séð hef ekki séð neitt færa sannfærandi rök fyrir því. Og svo má segja það að hann hafi þvælst fyrir vegna þess að hann náttúrulega fór út í þessa einhvers konar viðskiptastríð við Kína og önnur ríki á þess að fá mikið út úr því í staðinn. Þannig að, en það, ég held að það hafi ekki heldur haft mikil áhrif en þrátt þá held ég að meir og minna þá hafa hann bara ekki þvælst fyrir meira en þetta. En hann pirrar fólk eins og þig, bæði hvað hann heimskulegur og svona hvernig hann ávarpar þjóðina, hvernig hvað hann að spila í þjóðinni. Hann að spila á svona, hann ekki venjulegur stjórnmálamaður, hann ekki landsföðulegur, hann eiginlega rótar í þjóðarsálinni og reynir að búa til andstæðinga og illindi og hann sundrandi forseti. Það sem að mér finnst einna verst er umgengnin við sannleikann. Það er engin virðing borin fyrir því að segja satt það rétt frá. Og ég held að það eigi eftir að hafa varanleg áhrif. Svo var tíðin að ef að menn sögðu eitthvað sem var rangt og voru hankaðir þá hafði það afleiðingar. En núna má segja að þeir hafi bara búið sér til svona eigin hliðar veruleika þar sem gilda allt önnur lögmál. Það er hægt að segja hvað sem er og það finnst mér einna verst en auðvitað eru ýmsir aðrir þættir sem hægt er að tala um. Fjölskylda eiginkonu þinnar, hún er afríkönsk-amerísk, svartir Bandaríkjamenn og drengirnir þínir eru þar leiðandi svartir Bandaríkjamenn. Þessi rasismi forsetans sem að hann svona kveikir elda undir. Hvað er erfitt að sitja undir þessu? Er eins og svona einhver leyti að þið séu í óvinnalandi? Ég veit að það er ekki alveg þannig, en það er svona þegar stjórnvöldur farin að vinna einhvern veginn gegn manni? Nei, ég get nú ekki sagt það. Það er náttúrulega alveg rétt að hann er að kynda undir, hann er að reyna að nýta sér þessa strauma í samfélaginu sér til framdráttar. En ég get nú ekki sagt að það sé almennt í samfélaginu sé fólk meira fjandsamlegt gagnvart
fjölbreytileika, ekki að minnsta kosti hérna í norðaustrinu, sko. Og þannig að ég held að hann sé fyrst og fremst kannski að spila inn á, sko, það sem náttúrulega gerist í bandarísku samfélagi síðustu 40-50 ár það að millistéttin, sem náttúrulega miklu leyti hvít, laun þar hafa, ef þú tekur bara svona meðaljónin, laun þar hafa í rauninni ekkert hækkað síðastliðin 40 ár. Og hagvöxturinn hefur meira og minna safnað saman hjá svona þessu fræga 1% og kannski fyrir ofan það. Þannig að það mikið, og þannig að þú sér heil svæði í Bandaríkjunum þar sem að og síðan og fyrir neðan það þú getur ímyndað þá var það beinlínis lækkandi. Þannig að þú hefur mjög stór svæði í Bandaríkjunum þar sem að hefur beinlínis fjarað undir lífskjörum stór hluta kjósenda. Og ég meina, ein mælikvarði á það að vera ævilengd ákveðna hópa, sérstaklega svæðið kallast Appalachia, hefur beinlínis verið lækkandi. Ævilíkur, sem sagt lengd ævi. Og þannig að það þessi undirliggjandi kraumandi reiði þessara svona hvítu millistéttu Bandaríkja sem finnst hún vera að verða beinlínis undir. Og síðan samtímis þessu mikill innflutningur sérstaklega frá Mexíkó, það stærstur, og kannski aukin réttindi blökkumanna. Og hann svona að spila inn á kannski þessa raunverulegu örvæntingu þessa hóps, bæði sem á sér að einhverju hluta rétt á sér og síðan samspilið með svona og þessa hinna. Ein sú saga sem var að segja væri ástæðan fyrir þessu væri það að heimurinn væri að hafa Bandaríkjamenn að fíflun og stela frá þeim í gegnum viðskipta samband eins og Kínverjar og Mexíkóbúar. Þannig að það var svona narratífið, þetta metanarratíf hans það að verða að hafa ykkur fíflið að vera stela frá okkur peningum af þessari elítu á austurströndinni sem að taka síðan allan hagvöxtinn til sín. Og síðan til þess að bæta ofan af þá bera ekki virðingu fyrir ykkur og vera þröng við okkur ákveðinni réttsýni eða political correctness. Þannig að þetta svona sem hann að spila á og hefur mjög árangursríkur því og demokratar hafa ekki nægilega vel náð að koma með ansvar. En síðan þetta íróníin í þessu sú að Trump spilar inn á þessa tóna, en síðan það fyrsta sem hann gerir þegar hann verður forseti að lækka skatta á þessa ríku. Og hann náttúrulega líka sko, ríkur New York búi. Þannig að þú veist að gífurlega írónía í þessu. Hvernig hún hefur tekist að spila á þessu strauma sem undirliggjandi. Þú lýsir ójöfnunum í Bandaríkjunum sem rót af félagslegri upplausn, pólitískri upplausn og ójöfnur efnahagslegt fyrirbrigði. Þannig að þegar þessi kreppa kemur núna að þá afhjúpar hann að sömuleyti þetta eða magnar það upp. Þetta var nú kannski búið að vera í umræðunni. Bernie Sanders og fleiri voru búnir að draga þetta sem þú ert að lýsa svolítið rækilega inn í umræðuna. En þarna ertu með svona efnahagslega stöðu sem ekki ég vil helst ekki nota orðið sjálfbær til lengdar, en þetta getur ekki haldist áfram. Að þetta mun leiða, ef ekki til efnahagslegra örðugleika, að þá til félagslegra upplausnar sem að gætu leitt til efnahagslegra örðugleika. Ég held að það sé það sem að sko, ég nefndi sko áðan að eitt af svona stóru verkefnum framundan þessi hugsanlegt fólksfækkun og það getur haft ýmsar afleiðingar fyrir með sér. En ef það væri annar megin straumur sem ég myndi telja væri mikilvægur það hvernig þessi þróun tekjuskiptingar. Vegna þess að ég held að þessi beinlínis ógn við lýðræði vegna þess að það veldur því að geta gosið svona kónar eins og Trump og nýtt sér. Ef að aðrir eru ekki að tala þessi vandamál, þá komu billiga lausnir og sem að kannski snúast á fyrst og fremst það að kenna einhverjum eins og einhverjum erlendum aðilum eða þá minnihlutahópum eða svo framvegis. Og hann hafi reynda kannski ekki nýtt akkurat þann vinkil að blökkumenn sé undir og þess að sé að fjara undan hvítu millistéttinni. En
en þó að það sé kannski einhver angi. Já, kannski það þannig að sko, hann með já, það kannski einhver angi vegna þess að það ekki bara það að launin ekki farið að þú sétt fá lægri laun en pabbi þinn vinnandi sömu vinnu, heldur líka á sama tíma þeir sem að þú fannst þig geta haft ákveðna samfélagslega yfirbyrði verið blökkum, en nú eru þeir allt í einu og allir forsetar og svo framvegis. Þannig að kannski spilar eitthvað saman. Og Trump, hann fleytir sér inn í Hvíta húsið á þessari bylgju, hann býr hann ekki til, hún þarna, það vaxandi óánægja, það fólk sem er skilið eftir efnahagslega og það líka skilið eftir kannski umræðinni, það stjórnmálin ekki ávarpaða, demókrataflokkurinn hefur kannski mistekist í því að ávarpa þann hóp sem hefur verið skilin eftir og einhvern veginn tala einhverja sögutráð í það hvaða hefur umverulega hent borgirnar og byggðirnar og stéttirnar og það eiginlega skilur eftir völlin fyrir svona menn. Þannig að það kannski má segja að Trump sé afkvæmi líka, vöntunar á heilbrigðum, alþýðustjórnmálum. Já, eða kannski náttúrulega Bernie Sanders reynir þetta einhverju leyti, en hann var kannski ekki heldur með sérlega spennandi lausnir. En jú, ég held að megi kannski, það hefur vantað, og ekki get ég þóst vera með einhverja frjóa hugmyndir í það að vera að stoppa upp í gatið, en það hefur kannski vantað ákveðna lausnir til að tala til þessa stóra hóps sem að svona þessa miðjuhóps eða þá ekki að tala um miðju stjórnvalda heldur svona innan þessar tekjudreifings þessara millistétta. Það hefur svolítið, já, það hefur finnst. En Joe Biden náttúrulega, það var einhverju leyti svona þess vegna sem hann þótti góður kostur að hann kemur náttúrulega úr svona þessu umhverfi frá Scranton, Pennsylvania, svona fátækum hvítum bakgrunni og hefur svona í gegnum tíðina talað svolítið til þessa hóps. En verið ekki endilega svona, hvað má kalla svona New York elita. Já, hann hefur svona talað tungumál þeirra, það kannski ekki hægt að benda á mikið það sem hann hefur gert raunverulega til þess að bæta hag þeirra. Nei, sko. Nei, hann hefur verið mörgu leyti bara svona, hvað má segja, ég vil nú svo sem ekkert gera lítið úr því sem náttúrulega eitt af því stóra sem að Obama og Biden börðust fyrir og kannski má segja að við verið einhverju leyti að tala inn í þessa akkurat þennan hóp var að koma á heilbrigðiskerfi sem að næði til fleiri og það náttúrulega tengist þessu að það eru ákveðnir hópar í Bandaríkjunum þar sem að beinlífshæfileikur hafa lækkað og það var náttúrulega einhverju leyti svarað því og það er kannski engin ástæða til að gera lítið úr því að það var gífurlega stórt skref og enda hefur Trump ekki treyst á því að reyna að draga tilbaka. Maður kallar Obama. En þið hagfræðingarnir, við erum með samfélag sem er svona sundurslitið af ójöfnuði og ég man að einhvern tímann fyrir einhverju misseru síðan að þá var ég að lesa viðtal við hagfræðing og hann orðaði þetta svoleiðis að svona réttlæti hefði dottið út úr umræðu hagfræðingar. Það var bara keyrt svona velrænt að skoða hversu heilbrigt samfélagi var en ekki mikið svona verið að velta því fyrir sér sko hvers það svona réttlætið í hagkerfinu. Ég þið ekki þarna einhverja sök? Já, það kannski fyrir svolítið eftir því sko hvaða ambísjónir þú hefur sem hagfræðingur. Það mörg leyti kannski, hvað má segja, pólitísk skoðun hvernig þú vilt að tekjum sér dreift. Það er erfitt að segja hvað sé rétt í því, þannig lagað. Og kannski hefur hagfræðin meira einbeitt sér að gefa fólki, hvað má segja, matseðil af ýmsum lausnum og síðan á þess að taka afstöðu til þess hvað fólki þykir endilega gott að borða en bara útskýra fyrir þeim hvað mismunandi lausnir fela í sér og hvaða afleiðingar það kann að hafa til dæmis á
En eitt sem hefur þó gerst núna síðustu 20 ár að það miklu meiri fókus á tekjuskiptingu. Og það náttúrulega einfaldlega vegna þess að tekjubilið hefur aukist svo mikið. Og þannig að ég held að bæði út frá að reyna að tala það út frá svona bara að gerast út frá gögnum, en líka kannski að skýra út ef þú gefið forsendur hvað sé heppilegt, hvernig þú eigið þá að dreifa tekjum og svo framvegis eftir hvaða leiðum þú getur gert það. Þannig ég held að það sé á leiðinni þangað. Og sér að líka svona hverju að fá Nóbelinn og svona eftir hrun, að það svona kannski, núna allt inni fókus á þá sem að voru að skoða fátækt og svona ýmsa þætti sem eru kannski frekar að fá það heldur en það var kannski í 10. áratugnum. Kannski greinir sjálf að leiðrétta sig, ég ekki að segja að þetta sé góðu mælikvarði, ég bara það tekur svolítið tíma einmitt að það hendurspeglist í Nóbelinn, en það kann að vera að það sé eitthvað það var náttúrulega þessi Nóbel til Esther Duflo og annarra sem hafa verið svona development economics sem fjallað fátækari þjóðir. Þegar þú byrjar að tala Trump og þá varst að segja að munurinn var ekki nægur á milli hans og Biden, en það nú töluverður. Nei, ég sagði það nú reyndar ekki. Það eru uggur í þér. Já, munurinn, ég fyrir ekki myndir að pólitísku munur, það mikil pólitísku munur, já, munur í fylgi. Í atkvæði, í fylgi. Og maður heyrði að það svona uggur í þér. Ertu með eitthvað hugboð að þetta gæti farið illa? Að Trump gæti unnið og má ég bæta við spurningu. Ef að Trump vinnur, hvernig verða Bandaríkin næstu 4 árin? Hvaða afleiðingar hefur það? Ok, fyrsta spurning, ég held að geti tvímálega skerst og skoðanakannanir sem að sýna mismun á milli þeirra, hann ekki sérlega miklu minni en ég hefði ætlað með allt sem á undan hefur gengið. Hvað gerist næstu 4 ár? Það svolítið erfitt að segja, mig grunar reyndar, ég nú frekar að bjartsýna Elisari. Mig grunar reyndar að það verði svipað og það hefur verið síðustu 4 ár, en það verði bara einfaldlega mjög mikil ólga eins og það hefur verið og hún haldi áfram, en að minnstakosti þessi 4 ár sem að hann hefur verið við völd, þá hafa þrátt fyrir allt bandarískar stofnanir staðið býsna sterkt og sterkar en kannski margur hefði óttast. Herinn hefur ekki kannski látið eins mikið á stjórn og hann hefði viljað Seðlabankinn, dómstólar ekki heldur, helst kannski þessi dómsmálaráðherra sem hefur núna reyndar afskaplega slæmur og hefur kannski meira látið á stjórnum en ella. Ég held að lítið myndi breytast, en auðvitað ekkert erfitt að ímynda sér að hlutinni gæti orðið miklu verri þegar má segja að eftir þessi næstu 4 ár, eins og menn hafa kallað upp á bandaríska tungu, Trump is unleashed og þarf ekki að hafa áhyggjur af því að vera endurkjörinn og það getur náttúrulega slegið í báðar áttir, en hann getur þá líka farið að haga sér nákvæmlega eins og honum sýnist og búinn að standa af sér eina tilraun til þess að koma hann frá völdum. Erfitt að sjá demókrata fara í aðra þannig vegferð og þá, má segja kannski ein sviðsmyndin more of the same but just a lot worse. Ég held að það sé sjálf fyrir ekkert. En þetta munurinn á þeim, svona utan frá séð, þá annar þeirra að reyna að höfða til þess að þurfa að sameina þjóðina. Við þurfum að standa saman og finna sameiginlega lausnir og vinna þvert á flokkslínur og allt annað, en Trump bara alls ekki á því. Hann stjórnmálamaður sem bara kveikir eldana. Hann mjög óvinnur. Já, afleiðingar. Já, ég meina það hefur náttúrulega nú þegar haft tiltölulega sterkar afleiðingar í að það bara nánast ekki hægt að horfa á sjónvarp vegna þess að Fox News sem svona hans málpípa
ef þú reynir að horfa á CNN eða Fox News eða bara eins og þeir séu búi í annarri veröld og hann espar svo upp þá sem á mótunum að það var á þá horfandi heldur. Nei, þeir eru verri sko. Ég var að gera svona skransa þessu að reyna að horfa á þetta og ég komst til að því að CNN var eiginlega verri því það voru svona smá leifar af tilraunum inn í Fox að láta lít út eins og þetta verið venjuleg fréttastofa. En mér fannst sko CNN, þetta voru bara meira og minna sko leiðara höfundar sem að völdu sér viðmælendur og allur málflutningur var bara algjörlega í eina áttina sko. Þetta er náttúrulega ekki hefðbundin blaðamennska fyrir fimmur. Nei, þeir eru sú stöðu gjörsamlega hætt blaðamennsku eru orðin bara svona umræður, má segja bara kjafta þáttir sko, með svona einhverjum sjónvarpsmönnum með sterkar skoðanir sem hafa gaman að hlusta sjálfa sig tala. Eins og þessi þáttur hér. Já, eins og þessi þáttur hérna. Herðu, Gauti, má ég taka það til Íslands? Má ég leggja fyrir þessum þrautir af því sem að er í umræðinni hér? Þú nefndir áðan, Seðlabanki Bandaríkjanna hefði svona sloppið með 2008 að það sem að þeir höfðu stutt, að þeir höfðu fengið að greitt tilbaka eða geta selt eignir sem þeir tóku. Eitt af því sem hefur verið mikið umræðan og svo eru örugglega heyrt af er ríkisábyrgð til Icelandair og áður hafði komið náttúrulega umtalsverð aðstoðin í hlutabótaleiðinni og síðan greiðslu laun á uppsagnarfresti sem var nú líka svolítið umdeild ákvörðun hér að það rann góður hluti rann til Icelandair og svo núna í dag kom að ríkisbankarnir tveir að þeir ætla að sölutryggja 12 milljarða af hlutafénu þannig að það er ekki nema eitthvað ég held að segja 14 milljarðar sem eiga að fara þá svona venjulegan markað að þá ríkisbankarnir myndu þá sitja uppi með hitt. Það sem hefur verið svolítið verið að ræða þetta hvort að þegar að ríki kemur svona rausnarlega að einu fyrirtæki, hvort að ekki að taka eignarhlut eða einhverja skýrari tryggingar heldur en í lógóinu og bókunarkerfinu. Já, það var, sko við spilum í dag að ég ekkert fylgst með akkurat þessu, en eins og þú lýsir þessu, þá veldur maður fyrir sér hvort að ríkið sé nánast eingöngu að taka stöðu í, ef allt fer illa, en ekki neina stöðu í því ef hlutinni fara vel og maður ég átta mig ekki á því hver rökin eru fyrir því yfir höfuð. Ef þeir að taka ábyrgð á nánast öllum skuldum og starfsemi félagsins, ef illa fer, af hverju ekki þá líka að taka umbund fyrir það ef að hlutinni ganga betur. Ég sé ekki átta mig ekki á hver rökin fyrir því ætti að vera sko. Ég sé alveg rök fyrir því að reyna að tryggja sér flugsamgöngur en þá má velta fyrir sér ef að fyrirtækið nú þegar gjaldþrota hvort það sé ekki þá bara heppilegra að leiðir sér farna sem hefur farið annars staðar eins og var í Þýskaland á sín tíma þegar tímabundin yfirtak á flugfélagum meðan það er að koma því á flot og síðan það setst og þá skattgreiðendur þann arð sem af því hlýst. Frekar en að vera bara tryggja tapið. En eins og ég segi, ég þekki ekki nákvæmlega hvað þarna er á baki. En það bara, mér sýnist það bara að vera augljóst með að hvernig þú lýsir þessu mest. Ríkið tók bankana svolítið styrtilega eftir hrun. Þá var raunverulega bankarnir látnir bara fara, gjaldþrota bankar. Og svo var tekið innan úr þeim sem var metið að Íslands samfélag þyrfti á að halda. Kæmi svoleiðis til greina gagnvart flugfélagi? Já, ég sé ekki af hverju það ætti ekki að koma til greina og hvort að slík lausn gæti ekki verið heppilegri. En það snýst náttúrulega bara fyrst og fremst að tryggja hagsmuni skattgreiðenda og ég held að þetta sé ekkert endilega heppilegt að ríkið sé til lengri tíma í að reka flugfélög. Ég ekki átt viðskipti við mörg ríkiseigin flugfélög sem eru vel rekin en hins vegar þetta mikilvægt að sé starfandi flugfélag til Íslands og tímabundið þá getur það verið skynsamlegt. Annað sem var rætt í sérstaklega kannski í síðustu viku var upphæð atvinnuleysisbóta. Atvinnuleysisbætur eru hér 290.000 krónur á mánuði, lægstu launin eru 335.000 krónur og svona þegar að þungin inn á atvinnuleysisbæturnar var að vaxa
og kannski farið að koma að þeim tímapunkti að fólk var að fara út af tekjutengdu bótum yfir á naktarbæturnar, að þá hóf SA, Samtök atvinnulífsins, fyrirtækjaeigenda, herferð þar sem voru raunverulega að tala gegn hækkun atvinnuleysisbóta. Því það myndi virka mjög letjandi til þess að fólk fengi sér vinnu ef að munurinn á atvinnuleysisbótum og lægstu launum væri of lítill. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, hann kom í Kastljós og endurómaði þetta sjálfur. Hann sagði það að hann hefði talað við fyrirtækjaeigendur út á landi sem að segja nú það að það væri bara mjög erfitt að manna fólk á lægstu launin vegna þess að atvinnuleysisbæturnar væru þó þetta háar og hafnaði þessu. Það var töluverð umræða þetta. Ýmsar hugmyndir komið á loft, meðal annars að ef að fólk hryllir við því að hækka atvinnuleysisbætur upp í lágmarkslaun, til dæmis, að þá geta menn gert það einfaldlega tímabundið, að veri með einhvers konar kreppu eða COVID-styrk ofan á atvinnuleysisbætur. Hvað segir þetta? Eru of háar atvinnuleysisbætur, virkar þær atvinnuletjandi? Það klókt að halda fólki raunverulega við hungurmörk til þess að rekja það, til þess að það fara að vinna á lægstu launum? Ertu með input á þetta? Ég náttúrulega þekki ekki hvernig því er farið með hvort að það að ef þú ert atvinnuleysisbótum hversu mikil frádráttur er fyrir aukalegt vinnuframlag sem þú ein lausn væri einfaldlega að greiða fólki einhvern ákveðinn styrk og sem getur unnið ofan á hann, þá er það ekki mjög atvinnuletjandi. En ég þekki ekki nægilega vel akkúrat hvernig þessum hlutum er háttað heima. Ég held að sé alveg ástæða til þess að hafa áhyggjur af því hvort atvinnuleysisbætur geti verið vinnuletjandi almennt séð. Akkúrat í þessum aðstæðum sem nú eru, þá kannski ég nú ekki viss að það sé stórt vandamál. Það sé frekar til lengri tíma þar sem að menn geta séð þá. Ég held að sé fyrst og fremst svona til lengri tíma litið, þá náttúrulega viltu ekki búa til einhverja gildru þar sem að fólk hefur lítið hvata til þess að vinna, en akkúrat núna eins og staðan er í dag, þá er vandamálið þetta svona tímabundið ástand, þetta er mjög sérstakt. Þannig að þá kunna vera kannski minni ástæða til að hafa áhyggjur af atvinnuletjandi áhrifum bótanna og kannski meiri áhyggjur af því að það sé ekki nægilega mikil eftirspurn í samfélaginu og þess vegna sé mikilvægt að bætur séu nægilega háar til þess að halda uppi atvinnustigi. Þannig að þetta fer náttúrulega allt eftir hvernig hlutunum gerðir, eins og ég segi, ég bara þekki ekki nákvæmlega hvernig þetta er hugsað heima. Hefurðu eitthvað svona hugmyndir það, hvaða væri í þessu pínulitla hagkerfi okkar hérna, hvaða væri sem að væri þjóðinni og kannski stjórnvöldum hættulegast í aðgerðum gagnvart þessari kreppu? Hvað myndirðu vilja sjá? Ég held að akkúrat þessar aðstæður sem við glímum við núna er hagfræðin svolítið í baksætinu með við veiruna. Þetta er náttúrulega snýst fyrst og fremst að ná tökum á henni og þar held ég að fari saman hagfræðin kannski læknisfræðin. Þannig að ég held að aðalvandinn sem við sáum líka hérna í Bandaríkjunum, að menn sleppa sýnina af því að ná tökum á útbreiðslunni og það á sömuleið held ég fyrirgefðu mig nota orðið trade-offs, það er svona falskt trade-off að segja annaðhvort ræður bótum á veirunni og drepur hagkerfið eða þú kemur hagkerfinu á stað og veiran brýst út, það fer saman vegna þess að strax og of mikil útbreiðsla á fartu þá fer allt í klessu. Þannig að Gylfi Zoëga talaði svolítið um þetta í vor, hann benti á það þegar var að vera að taka ákvarðanir um að opna landið eins og sagt er. Þetta er allt svona skrítin hugtök því það var eiginlega aldrei lokað, þannig að þegar var að vera að tala um að fólk gæti komið hingað inn á þess að fara í sóttkví og að þá talaði hann um að þessi ákvarðan hefði verið tekin án þess að hefði verið að meta haginn af því að hafa svona tiltölulega smitlaust eða smitlítið samfélag með alla innanlandsstarfsemina bara í lagi og þó svo að við fengjum færri túrista og síðan þegar að
seinni bylgjan kom síðan og augljóslega með smiti frá útlöndum að þá fór þessi umræða svolítið aftur í gang og þá tóku stjórnvöld þá ákvörðun að svona loka landinu eða hafa svona harðari svona erfiðara fyrir fólk að ferðast á milli. Mér sýnist það almennt að verið ég heyrði aðeins af þessar umræðu og ég hef ekki fylgst mjög nákvæmlega og ég sammála því ég held að þessar aðgerðir sem eru nú eins og ég skil þessar takmarkanir núna að sé þú farir próf og síðan þér í einangrun eftir 3 daga að fara aftur í próf. Ég veist ekki þetta nú frekar skynsamlegt og þetta ekki endilega lokun á landinu, þú þarf bara að uppfylla ákveðin skilyrði og kannski einhver leyti þetta meira áhugaverð fyrir marga að koma til Íslands eða tekst að ráða niðurlögum á veirunni og menn hafi ákveðna tryggingu eða ákveðna traust á því að það sé gengur úr skuggum að verða ekki nýs við mig. Þannig ég held að það geti bara verið tækifæri fyrir einhvern veginn. Þá kemur það frekar hingað til lengri dvalar heldur en að koma hingað í eina helgarferð. Já. Eitt af því ég nefndi Gylfa, hann var að skrifa þessu grein núna fyrir bara örstuttu síðan og þá var hann að tala svona ástandið á Íslandi og var að tala svona það verið svona hagfræðilegt tómarúm held ég hann hafi sagt og hann svona vísaði í það að hérna var eins og til þjóðarstofnun sem var svona sjálfstæð stofnun sem að lagði mat á ýmsar aðgerðir og kom með tillögur og var með svona mælingar á þjóðhagsstærðum og hann eiginlega, það var eins og hann saknaði þess því að það sem hefði fyllt þetta tómarúm hefði verið hagfræðingar, hagsmunasamtaka og þá fyrst og fremst kannski SA og viðskiptaráðs og svo hagfræðideildir bankana sem að væri svo fyrirferðar miklar í umræðunni að sá veruleiki sem að stjórnmálin væri kannski að taka ákvarðanir út frá væri orðið svo mengaður af hagsmunum fyrirtækja og sérhagsmunum að svona hinir almennu hagsmunir almennings kæmist ekki að. Sérðu vanda í þessu? Já, ég held að sé nú örugglega margt til í þessu og auðvitað var það slæmt að hvernig þjóðhagsstofnun var lögð niður á sínum tíma og ákaflega ámælisvert. Og hlutin hafa þó skánað að einu leyti miðað við hvernig þeir voru, má segja fyrir hrun, að Seðlabankinn orðinn meira, það má kalla professional en hann var áður. Það var kannski eftir hérna í Bandaríkjunum til Seðlabankinn alveg út fyrir stjórnmálin og hann virðist vera að færast aðeins meira í þá áttina Seðlabankinn heima og ég held að það sé gott skref vegna þess að það náttúrulega getur verið með að störfum ansi marga hagfræðinga sem að geta reynt að nálgast hlutina ekki út frá pólitískum sjónarmiðum. Svo flokkspólitískum eða sumum finnst náttúrulega Ásgeir Jónsson endurspeglar svona nýfrjálshyggjuleg viðhorf til samfélagsins, talar gegn launahækkunum, mælir gegn hækkun atvinnuleysisbóta, tekur yfirleitt svona stöðuna þar, þannig að það ekki þannig að það komi út úr þessu eitthvað svona stóri dómur. En þú ert fyrst og fremst að tala að þessi lausu tengslin að hafi ekki Davíð Oddsson eða Steingrímur Hermannsson. Já, ég er bara fyrst og fremst, ég ekki að tala myndilega toppin, ég tala bara að séu almennt hagfræðingar að störfum þar sem eru að sinna rannsóknum og almennt rannsóknum þjóðfélagið og gera það á einhvern svona hátt sem professional. Herðu, það hérna þegar komi hérna oft til mín hagfræðingar 3, Ólafur Margeirsson, Ásgeir Brynjar Torfason og Guðrún Johnsen. Og þá hefur Ásgeir Brynjar tekið að sér sem svona leikur í þættinum að segja hvernig kreppan verði í laginu. Það sé U-kreppa eða V-kreppa eða L-kreppa eða öfu kvadratrót og það komið alls konar stafir út úr. Ég ætla nú ekki að biðja það kannski að nefna eitthvað svona staf. Hvað er framundan? Hvernig eigum við að fara að búa okkur undir það að vera í kreppu og efnahagslægð næstu 2-3 árin, jafnvel með svona hala erfiðleikum þar á eftir eða verður allt bara jolly hérna eftir sumar?
Já, mér segðu mig hvað gerist með veiruna og þá skal ég reyna að segja þér eitthvað hvað gerist með hagkerfið. Ég held að fara bara algjörlega eftir því. Ef þetta dregst á langinn, þá held ég að hagkerfið ennþá ekki í fullum dampi. En það þannig að það sé hægt að slökkva hagkerfinu og ræsa svo bara upp aftur og þá það bara alveg eins og það var áður? Eða eitthvað sem að veldur því að það gæti verið þannig að það sé bara erfitt að kveikja á því sem áður var? Það gefið endilega að þessi flókna vél sem hagkerfið að hún bara fari í ganga eins og gamall Ferguson traktor? Nei, ég held að það sé alls ekkert gefið og náttúrulega eftir því sem það dregst lengur á langinn þá verður það til þess að fleiri fyrirtæki kannski leggja upp laupana og fólk stendur ekki á skil á lánum og það náttúrulega býr til alls konar flækjur. Í upphafi þessar krísu þá talaði Ben Bernanke fyrrverandi seðlabankastjóri þetta hann hélt að þetta bara eins og svona snowstorm shock, það er snjóstorm, það fara allir inn og það er hlýtt og síðan stormur búinn og fara út og allt nýtt. En nú eftir því, ég held að það hafi reynst kannski ekki eftirlega góð spá, en það er kannski eitthvað líka vegna þessa veðurfars. Nú allt útlitið þetta dragist á langinn svona hálfgerðar lokanir allt fram á þetta ár og það var náttúrulega bara fullt af hlutum búið að breytast þannig að það er erfitt að sjá að það verði bara beint kveikt og partí vegna þess að fyrirtæki sem voru til starfa áður áður eru bara ekki lengur til staðar og það bara kannski ekki síst smærri fyrirtæki sem að fólk hefur bara klárað allt sem átti og það hefur náttúrulega ekkert afl til þess að endurræsa fyrirtæki náttúrulega bara En þetta fer náttúrulega líka svolítið eftir því hvernig hefur verið brugðist við til dæmis heima það að hversu miklu marki þessum fyrirtækjum hefur haldið á lífi og svo framvegis sem að ég veit að mörg Evrópuríki gerðu tilraunir til þess að halda launamönnum tengdum við fyrirtæki til þess sem það auðveldara þá að endurræsa allt saman. En eftir því sem að lengra líður þá auðvitað erfiðara bæði að réttlæta þannig aðgerðir og líka að það beri einhvern árangur. Þannig að já, eftir því sem lengra líður þá er ég meira svartsýnn á hvað kallar það vaffið. Já, hvernig hinn armurinn verður, hann getur orðið svona flatari. Þess vegna kom einhver með að svona öfuga kvadratrót það sem að kæmi út svona á miðjunni og þar geti komið eitthvað svona slétta. Já. En má ég aðeins, áður ég sleppi þér, má ég aðeins spyrja Ísland? Nú hefur verið að tala að bara við höfum aldrei verið eiginlega betur undirbúin kreppuna. Við höfum hellingapeningum í gjaldeyrisvarasjóði, ríkissjóður skuldar andskotan ekki neitt og bara íslenskt samfélag aldrei betur undir að búi en að fara inn í kreppu. Er þetta rétt? Ég held að megi nú alveg hrósa happi við því hversu góð skuldastaðan var. Ég held að sé erfitt að halda öðru fram. Hrósa happi, það má kannski hrósa líka þeim stjórnmálamönnum sem þó það sé kannski ekki vinsælt hjá öllum, en ég held að almennt bæði á sveitarstjórnarstigi og á ríkisfjármálum hafi menn sammælst að reyna að taka svolítið til og ég held að það sé tímalaust kostur akkurat núna þá meira svigrúm. En á hinn bóginn má kannski segja það að hversu skatt menn fóru inn í ferðamennskuna, þetta er náttúrulega versta hugsanlega áfall fyrir þess konar atvinnugrein sem hugsast getur. Það kannski hefði verið hyggilegra að reyna að fara inn í fleiri greina, þannig að vera ekki svona svakalega undir það settur að reyða svona mikið á ferðamennskunni. En það er kannski erfitt að tilgreina hvað akkurat þeir átt að gera til þess. En að því leitum til held Ísland sé ekki vel í stakk búið, vegna þess að við vitum ekkert hvort að ferðamennskan verði eins og hún var á næstu 5-10 ára. Út af auknu svona hlutverki ríkissjóðs og ríkisins í stjórnmálunum sem að eru svona verða. Það
til dæmis íhaldsmenn í Bretlandi hafa alveg breytt hugmyndir hvað ríkissjóður má og á að gera. Ættum við að leyfa okkur kannski að velta okkur fyrir okkur hvort að sko ferðaþjónustan sé endilega svo atvinnugrein sem við ættum að sækjast eftir, því að hún náttúrulega skilar óheyrilegum fjölda af láglaunastörfum. Eigum við að nota þetta þegar slökkt á þessu að gefa okkur færi á því að velta fyrir okkur hvers konar samfélag viljum við byggja upp, í staðinn fyrir að láta eins og það sé eitthvað sem að svona hvalreki, ef ferðamenninu koma þá grípum við hann og ef síldin kemur þá grípum við það. Ættum við að leyfa okkur að hugsa, já kannski það bara ekkert spennandi fyrir Ísland að vera hérna með 2,5 milljónir túrista og 50.000 láglaunastörf til þess að skipta rúmunum og steikja beikonið og eggið á mótnana? Ég held að sé að minnstakosti sjálfsagt að vera ekki að niðurgreiða ferðaþjónustunni eins og náttúrulega hefur einhver leyti verið gert. En ég held að sé samt ekki ástæða til þess að ég veit ekki hvernig þetta standa því að ég sé að gera að bjóða fólk velkomið og ég held að þetta hefur trætt og hefði verið tímalaust. Ég verið að koma heim síðustu 23 ár og tilkomu ferðamann sýndist mér tímalaust vera jákvætt. Allt í einu komið almennilegu fín veitingahús og fullt af þjónustu sem var gaman að sækja, gaman að hafa aðgang að. Og Íslendingar nutu þess núna í sumar þegar þeir gátu ekki farið erlendis. Loksins fenguðu borð. Maður sá að Facebook var full af Íslendingum að ferðast Ísland og bara dásama hvað ferðamannaland Ísland væri með marga góða kosti og alls konar í boði. Herðu, ég verð að finna ykkur erfiða spurningu svona í lokin. Þetta er of létt hjá þér þetta samtal. Hvað myndirðu segja að væri svona mikilvægasta þjóðhagslega vandamálið sem að Íslendingar standa frammi fyrir í dag? Það atvinnuleysi? Það... Sko ég held að þetta atvinnuleysi og þessi vandamál í kringum þessa kreppu, það einhver leyti tímabundin. En svona það sem að fyrir mér hefur lengi verið mikið og stórt vandamál á Íslandi og hefur náttúrulega verið svolítið umræðinu núna, þetta kverkatak sem að nokkrir aðilar í sjávarútvegi hafa á þjóðinni og allir umræðu. Og við sáum fréttir af því hvaða áhrif Samherji hafði á pólitískt líf í Namibíu og ég hefði nú gjarnan viljað sjá. Ég held að þeir hafi þrátt fyrir allt á markaðnum þar borgað miklu meira fyrir makrílinn en þeir nokkuð sinni greiddu til íslensku þjóðarinnar. Og það er náttúrulega alveg merkilegt út af fyrir sig. En ég held að þetta hafi, þannig að sko, fólk að fá, þessi menn að fá gífurleg verðmæti á þess að greiða fyrir þau, eitt sem að þjóðin á. Jafnvel þó að sé lítil veiðireynslu á tilteknum stofnum, þá fá þeir upp í hendina og greiða fyrir það. Og þetta býr bara til gífurlega mikla rentu eða haug af peningum í hendum á einhverjum mönnum sem fá hann á fati og hvað gera þið við hann. Þeir kaupa fjölmiðla og einfaldlega menga held ég alla umræðu til þess að standa vörð þessa stóru hagsmuni sína. Vegna auðvitað væri eðlilegt að þessar eignir og aðrar væri einfaldlega bánar út. En það er svo gífurlega miklu hagsmuni þá í því fólknir, þessir milljarðar sem þá á ári, að þessum hlutum sé ekki haggað. Þannig að það er bara smámunur að henda nokkrum 100 milljóna í blöð eða stjórnmálaflokk og svo framvegis. Þannig ég held að þetta mengi mjög íslenskt samfélag. Ég kann ekki á því hvað er endilega góð lausn á því vegna þess að þetta er náttúrulega vandamál sem hefur verið við lýði núna í áratugi, menn að benda á því langa tíma. Ég átta mig ekki á því að hvað hefur verið svona gífurlega erfitt að breyta þessu og setja þetta í eðlilegan farveg. Já, góður hlustendur, þar heyrið það þótt að kreppan sé djúp og erfiðleikar henni fylgjandi framundan, að þá
mikilvægasta þjóðhagslega vandamáli sem Íslendingar standa frammi fyrir kvótakjörð, segir Gauti Björgvinsson. Já, sko, þetta er að vísu, ef ég má bæta bara einu litlu við. Ég held að það sé ákveðið vandamál, ekki bara í Íslandi heldur almennt, við hluti af þessari aukinni tekjuskiptingu ójafnt. Það er stærri hluti teknanna er einhvers konar renta og það er ekki bara á Íslandi og það er sjávarútvegsrenta, félagstalinn, það er líka hagfræðingar að veita því aukna athygli líka í Bandaríkjum annars staðar. Og þessi renta verður að sumu leyti til vegna þess að menn eru í aðstöðu, fákeppnisaðstöðu og ýmiss konar aðstöðu sem ég kannski ekki að fara út í hérna. En þá verður það þeim í hag náttúrulega að eyða miklum pening til þess að verja þessa rentu. Og það getur skadað alla þjóðfélagslega umræðu. Það augljósasta dæmið er kannski Ísland og sjávarútvegurinn, en það er náttúrulega eftir að finna þetta víða annars staðar líka. Og renta af einokun og fákeppni skapar ekki ný tækifæri eða betri þjónustu eða lægra verð heldur bara verið að mergsjúga samfélagið og soga það upp. Þannig að þetta er ekki svona kapitalismi eins og kapitalistanir vilja halda að okkur. Besta lausnin fundin á markaði heldur eitthvað allt önnur konar kvikindi sem að liggur á okkur. Má segja það. Þetta er að tengjast inn í rannsóknir sem hafa nú síðustu 5-10 ár farið vaxandi, að það sem er verið fylgjandi þessari tekjumisskiptingu er að það eru ýmsar rannsóknir sem virðast benda til þess að mælikvarðar á svona rentu sem er beinlínis að taka hærra verð fyrir hlutina en það kostar að framleiða. Þessi renta hefur farið vaxandi í Bandaríkjunum í vestrænum samfélögum og það er hugsanlega vandamál að minnsta þess virði að skoða nánar. Herðu, Gauti, ég þakka þér kærlega fyrir að koma hérna á Rauða borðinu, sem er umræðuvettvangur sem að byrjaði í COVID-faraldrinum hérna í haust, þar sem að okkur fannst vanta svona sem að fólk gæti sest niður og reynda að átta sig á þessum skrýtnu tímum sem vorum að lifa. Og ég ákvað núna alveg í lokin að kanna það og málega það að þetta er þáttur nummer 100. Nú komst í þátt nummer 100 við Rauðaborðið. Við erum búin að sitja hérna í 100 klukkutíma að reyna að átta okkur á þessi mikið talað. Já, átta okkur á þessum undarlegu tímum, á faraldrinum og kreppunni og því félagslega umróti sem að því fylgir og við erum ekki búin því að við ætlum að halda hérna áfram á morgun klukkan 8 og ég hvet alla hlustendur til þess að kíkja á okkur þá. Þá held ég að sé vikulegur þáttur þar sem við höfum bara open mic. Þið getið bara komið inn á fundinn og tekið þátt í umræðinni og þeir fundir eru alltaf mjög líflegir og fjölbreytilegt umræði sem kemur þar. En ég ætla bara í lokin að þakka þér kærlega fyrir, Gauti, að gaman að fá svona raddir að utan af landflotta Íslendingum, segir maður. Og þá segir bara góða stund. Já, góða stund.